Prest nago. Heriotza ikusi nuen ostorik gabeko zuaitzetan. Ez nengoen prest. Berandu zen. Nola izan liteke ezerresa horren emankor. Horra nire semea. I was 5 and he was 6. Ride on horses made of sticks. Irla txikia da neskatxa hori. He were black and Bakean lo. Bakean. Horra aurren gelako kolore argi eta biziak. Atetxo istunak, arkume zoriontsuak. Soia naiz berriro. Sinisten dut mirarietan. Yes, Herr Professor, it is I.